Yer altında bir Bizans sarnıcı gibi loş, kuyularda körlerin durağan bakışlarını, tedirgin bir çocuğun ön sezileriyle, bozmadan geçerken hiç düşünmemiştim. Yukarıda bembeyaz bir güvercinin, mavi bir balkonun bulutlarından benim toprağımı aradığını, karşıda tepelerin hayal perdesini, bir sardunya ağacı hışırdatıyor, koyunlar sessiz bir yılan, bir güneş, bir kısrağı her yıl aşan kırların, azgın tanrısı Pan'dan, doğma yabansı ve inatçı bir keçi gibi Gavrino, bir zincirlemeyle geçiyor çocukluğumun kısa pantolonlu, kara gözlü yoksulluğuna. Sanki Pera'nın 1900'den Art Nouveau veya o pencerelerden baktığı Tirşa Haliç ve Loş Kumrular Oteli, birbirinden habersiz iki odada seni de salıyor düşlere ve beni. Tanrım, görmeden tedirgin ve kızgın, gümüş bir asansör çıkarırken seni, kara bir ağırlık gibi iniyorum boşluğa. Sakalının koyu meşe dallarıyla kapatınca karanlık bulutlar, göklerdeki hasin ve eski ahitten bir mezmurla isyan eden babamız, dilsiz ve korkulu ve yoksul sıkı toprağı delip güneşe doğru, alın yazısı yırtan ufacık tohum, benim geçmiş tarlalardan arkadaşım, kemik saplı kaçamak bir çakıyla kurak hayal gücümü kanatıyor. Sanki bir sayım günü ya da sıkı yönetim, ıssız sokaklarında sur diplerinin, birbirine rastlamadan dolaşan iki serüvenci gezgin gibiyiz. Bomboş bir sinemanın koltuklarında kapkara bir perdeyle ayrılmış gözlerimiz. Bir kuzunun boğazına saplanan hançer birden gürültülere boğuyor kenti. Kanlı sokaklarında gondollar yüzdüren bir Venedik dışarıda, bu bozgun Bizans çocukları hançerleyip öldürüyorlar. Kırık bir akordeon gibi yüzleri, sanki erken Rönesans'ın bir sarayında, sesleri sarmaşıklar gibi bir madrigalin, iki sağır şarkıcı gibiyiz. Şiirimiz sarılıyor usanmaksızın, birbirine ve biz sarılamıyoruz. Gölgeli kümeslerde yeni yetmeler, kucağında fısıldaşan tavuklar, kara gözlü sıpalar ve soluk soluğa, evreni sevişmenin kuşlarıyla dolduran gelinler, metresler, orospular, melekler, ağaçların ve rüzgarın ve tüm denizlerin seslerine karışan su, azgın hayat, sanki seni ve beni boğazın çok derin akıntılarında ters yöne habersiz yelken kaldıran iki çağ dışı ve şaşkın balık gibi bir doyumsuz hasrete tutsak ediyor. Perdede şimdi kocaman bir hayal, sadece senin yüzün.